Ayu juga boleh dan kalau tidak boleh patut ayung dan manaro. Tadi tanya Ayu, cewek boleh sekarang sama kira-kira contoh sayang mama kita manaro. Cewek boleh ya, kalau tanya Ayu boleh kira-kira menurut boleh kasih contoh sayang manaro ya tahu baru. Kira-kira Ayu tapi nak jawab boleh. Oi mana rusiko nang kadang-kadang boleh iyo di mata penyo lalai kiro-kiro di sana yo ada di mayo kini ya lai nang kadang biar
Bahagia boleh. Kau jawab pulau Dayu lah ya. Kalau jawab pulau itu iya mana no. Saja dia sasak boleh kata kerja nak buat kalah you. Indah bana joreni amoy manaro buajo ayu sama lamko layu buajo ayu sama lamko ama boy di mayo kini alai dan kagaman. Kalau dek Manado, kau sama orang tua saja kau you nak mana Reni Amai atau Vanessa, ayu jadi you ya. Dia jo ayu kok lai sampai manaro kau buat bana romin tuo lai kau ai romin tuo aman oi di mayo kini alai lai sawai. Kalau saya manaro kareni amoy lalai bahagia pitiba lanjo manaro bahagia pitiba lanjo alai lai kok coy tujo pulo aman kagamai. Sayu nak samo kito hilai manaro jawe de mama tanyo ambo manaro lai kasaru poreni amoy pulo alai ai bahagia pitiba lanjo alai manaro Bahkan apa guru dari Basoma Bahkan alasana duduk alai tanda kalagu malam Kini amat itu alai dari malam Kini alai alai Batanyo delai bagaimana roh amat kok jadi kayu-kayu Yo pulau tu mama aku biasa menurun kepada